Khatornak kha. Ngo, hingke hernia, inguinal hernia. O chini borok ek kariya hwnkha. Hingke nini bumung tamo? Kalirai Tripura. Tamo wngmani? Pathor o suti khogo ta. Tabuk bahai? Tabuk sawi tongkha ta. Kari dwrwk tin da kari? Taising. Nini pathor do nukha nwng? Aswk kotorma? Abo bahai asa hai khe kotorma hai khe tongkha aswk. Bwswk bosor wngkha? 15-20 bosor wngkha. Naijak manya hwnkhe o kobiraj rogo cha bithi chai naikha wngya. Oro phai je operation khaijakmani rang do ma ri? Bo tak jora ba nangya kho ba. Free pura. Tamo sana muchung o hospital no? Abo bo chawi jogo ang ira Joynagar, Jirania Joynagar o bwsa kai kha bo twi phaikha ta ano iro. Iro. Hospital kaham da bahai feeling khai tabuk? Koi tak jora to khwlaijak kha na. Free babin khwlaijak kha. Doctor rok tamo sana muchung? Tabuk tei tamo sanai, kaham no sanai ta. Hambai, hino muchung. Ha, hambai ta. Hospital kaham cholwi tongo? Para borok? Tholibari. Ha? Tholibari. Tholibari. O Mirza Kathalia di sina? Sonamura sub division. Samarendra. Nini tamo wngmani? Hernia. Tamo rugi ong? Hernia. Ha? Hernia, hernia. Oh. Bahai tabuk? Operation to khaikha. Omohai khaiba tongkha, hwnkhe barang tabuk kwsa sai tongkha. O khlai dirba sai tongkha ta. Hospital no tamo sana muchung, bahai borok kaham da khlai tong? Borok tabuk je khaimano kaham no khai tongo. Kaham no khai tongo na? Khelengbar hospital o je operation khaijagwi tongmani, khorok bwswk no khaikha ar tamo tamo operation khaijakha tini? Tini 12 jon no operation khaijaknai, sat jon no already paikha. Tei tini khe gall bladder tongo pasta, gall stone. Abo laparoscopy khe khaijaknai, mane open khaiya ta. Bohok raiwi no, bono operation khaijaknai. Tinta tongo hysterectomy, mane jorayu operation, jate bwsakhokni tumor. Hingke duita tongo, wngkha suti khogo, mane urinary bladder pathor. Tei duita tongo hernia. Kaisa hingke epigastric hernia, mane jeta o chini borok ek kariya hwnwi. Tei kaisa hingke inguinal hernia. Hingke amo hai khe total 12ta case tini wngnai operation. Sir, je operation khaijagwi tongo, amo khe of course free, free of course khlaijagwi tongo? Abo jotono free. Abo rang khoksa bo nangya, magna no operation. Tongmano tabuk hasteni lukurok jara chukya rok. Tabuk operation mane pathor rok wngwi tongkha ba or jaga free of cost kheno borok khaijak mano khaida. Na amo system to tong sir. Tamo hai system. Free bolte chini oro surgeon kwrwi, chwng maso waisa se khaio. Hingke borok phai swkang mani booking khai thung. Mane telephone booking khe mano ba phaini je malai kagoj twi phunuk bai tong bongso rok bai mano. Hingke chwng first come first serve. Je swkang phaini swkang no chance ni operation khaina bagwi. Amo khe maso waisa khe 10 jona 15 jona chwng case buji narwgwi ekhoni operation khaina. Mane amo je swkang phainai, application je phainai, ang operation khaijaknai khe borok swkang khai. Application ya, thik chini jaga register tongo, chwng register o entry khaina rok ta, phone number, bini para, tam pathor ba tam tumor, amo ekhoni chwng khaikha. Maso waisa khe khaikha. Maso waisa. Free of cost khe. Free of cost. Sir, nini sinimung sir? Ang mung khe Doctor Porendra Debbarma, ang khe medical officer in charge, Khelengbar Hospital. Morning everyone. Jara himnang sunairok. Phung phung bachadi daiti. Bachoi himnani try khaidi. Sak heleng tongnani muchungo khe tei sakno tongthok khe long time bacharina bagwi muchungwi tongkhe himwi mano lama morning o.